akuluakulu experiment timayipanga control but not experience. Kuphunzira galimoto ndi experiment. Ena akhala kuyendesa basi zaka 10, that is experience. Bakili News TV wakhala kupanga video kwa zaka zochuluka, experience. Ndebali ena akuzungulira ntawuni ndikumauza anthu kuti ine ndi Bakili TV, mukapeza mukauza kuti ndatipangire 1 minute video sangakwanise. I bet you kulibe kumalawi kuno amene angapange video ya Bakili News TV ndi munthu mmodzi basi. Ambiri amene akutamikawa ndi experiment, sangapange video, koma ifeyo ndi experience. Boma lachakwera mwachitsanzo inali experiment. Fetereza Butchery, chairman wa Kabanza anamudwa mutu kulilongo. Alan Witika anaombedwa mkamwa. That is experiment. 2025 APM wasankha experience kukhala Minister of Homeland Security. Nthawi ya bingu kuna chitetezo. Inspector General anali mukhito. Ndaona posa chedwa zigawenga zigwira ku Blantyre. Ena akuti yayi amenewo ndi akaidi. Akuluakulu Rafaelo ndizika ku Mozambique anali wa polisi, anapha polisi zake ndi kuthawa ku Malawi. Unonso anayamba kuba. 2023 anamangidwa pamulandu wina kuchitakale ku Blantyre, anambera mwenye. Atafika ku police station anapezeka ndi futi. Court inamugamula 12 years in prison. August 2025 majaji achinyengo anamutulutsa mabelo. Pangotha miyezi iwiri ali kunja wagwidwanso pamlandu wakupha. Ameneyu anaombera dokotala Victoria Bobe. Ku America kuna chigawenga. Ted Bundy anapha anthu okwana 36. Atagwidwa polisi inamuyika poyera kuti dziko limuone. Kumalawi kuno Alan Witika ataombedwa mkamwa. Chigawenga chinabisidwa ndi boma. Tonse tikumudziwa amene anaombera Witika, koma MCP inambisa. Lero polisi yabwesa poyera zigawenga, ena akudandaula. Komatu Rafaelo atapasula belo mnthawi chakwera, palibe anachita complain. Wapha dokotala, polisi yamugwira ndi kumubwesa poyera, ena akudandaula. Kodi Malawi timafuna chani? Azikwanje kulibe, mvula nayonso ikugwa bwino. Mbuyomu imavuta, amachita kupemphera, koma nthawi zonse akapemphera amabwera cyclone. Ndikuna pano mafuta adzadza ku nkhokwe ya matindi. Mu nthawi yachakwera makiu oswa mafuta a petrol anali paliponse. Analephera kukonza 35 hydropower. Lero Zimayi Jean Matanga wakwanitsa, ndipo kuzimazima kwa magetsi kuchepa. Akuluakulu kodi maulendo 80 achakwera anapindula chani? Bridging Foundation inalephereka ngati fertilizer for Southern country. Ona pomwe anamveka angokhala miyezi 3 ngati Minister of Finance. Inflation yachoka 35% kufika 27. Ma press conference akusowa kwa petrol kulibe. Mu nthawi yochepa watolera 200 billion kutoka kwa Madonna. Ena aja akapita kunja, president for that matter amabwera ndi katabira. Koma Joseph Mwanamveka, Minister of Finance wa dziko lino, miyezi 3 8 billion kwacha kuchokera ku Norway. Japan 6 billion, Britain 4 billion, World Bank 78 billion, America 30 billion, China 5 billion, komanso atikhulukira ngongole ya 35 billion. Pamene ndikuna pano Joseph Mwanamveka ali ku Middle East. Kuwait wapasula 26 billion. Saudi Arabia chimodzimodzi watengako 26 billion yomanga chipatala. Kwa Abu Dhabi anakuma ni Minister of State Sheikh Shagbut Anayan, ameneyu kupatula uminister ndi brother wa president wakumeneko. Akambirana za fertilizer, petrol komanso reconstruction ya Chileka Airport. Nduna zimene tikufuna ndi zimenezi, osati nduna yosowa ntchito kumankhale yakuba. Akaba choncho akuyamba mapulani ofuna kumapha anthu
program ya community technical college tibiriza constituency yonse 229 constituency mukhale technical college. Joel Chigona nduna inaso yabuno kwambiri kuchipa cha TPP akuchita promote ma technical college. Tamona kwendera Machinga Technical College na Mitete, Soni, Kwisa, Andrilongwe Technical. Chigona ndi Chinyamata umakupitisa masogolo masomphenya professor pankhani ya ma technical college. Nduna zimene tikufuna ndi zimenezi. Osati daily kumakhala yakuba kupereka ma contract kwa anthu MCP. Lazarus Chakwera analephera chifukwa cha anthu ngati amenewo amamusokoneza bwana zinthu zili bwino useriku akuba inosadaba kuti TPP imalimbana ndi MCP. Kodi lero anthu amene wa MCP andalama akoma chotani nkhani yake sina yayi akufuna kuti aziba 2026 2027 2028 muzaona kuti aukira azaona kuti okay pakuoneka kuti boma likhoza kugwa azamba kuchita support opposition kugwisa ntchito ndalama za TPP. My arrangement, deputies, will continue with that program. Dr. Ben Piri, as Minister of Local Government, anishido yakulu miseu ndizi tukukoza 5 billion CDF zikhali zolimba kumwanza stadium yomangidwa mezi 3 yagwa. Ben Piri akukuma ndi ma contractor kuwajengeza kuipa kopanga zinthu mwachidule. Mbuyomu taona ma bridge akumangidwa zipatala kungokhala kachimodzi zaka ziwiri kuonongeka ma bridge kukokoloka. Ben Piri akuma ndi ma contractor tamona kuzuzu akwachenjeza ma contractor 5 billion mukapeza contract ku constituency kamangani bridge mangani bridge olimba otherwise mulandira zilango. In addition akulimbikisa ma council kuti ayambe kutola misonkho pogwisa digital system. Nigeria, Rwanda anamba kale corruption inachepa amapeza misonkho yambiri and moreover time saving. Malo mokalipira ku office amagwisa ntchito mobile banking mpamba ndi Airtel Money. Jabi Muhango as Minister of Lands afuna kukazisa ma certificate amalo pa Chingerezi timanda kuti customary land. Midzi mwambiri amachita claim tindi malo anatisira gogwatu kumalibe ma certificate. Nthawi zina abo mawatangobwera kuti ayi malowa ndi athu ndikuwalanda. Taziona ku planta ya Lilongwe, Zomba ndi madera ozungulira. Honorable Jabi Muhango akufuna anthu amene wa atetezeke. Afuna kupasa certificate yonesa kuti they are owners of the land. Kuonjezerapo akugwira ntchito ndi National Planning Commission oteteza maufunikira. Midzimu azungu akugwa mapiri mala golide angopasidwa amweni. Jabi afuna kuthesa chidomeneko. Education sector zikuchita bwino sukuya ulere tsogolo kuoneka. Foreign affairs chaponda kwira ntchito tamona ku Egypt mzinda Cairo akukambirana ndi nduna ya Vladimir Putin Sergey Lavrov. Tamvako nkhani zokuza fertilizer Russia mapanga fertilizer ochuka mankhwala komanso petro. George Ponda akukambirana ndi Sergey Lavrov kumupempha kuti azititumizira zinthu zimenezi mosavuta kuno kumawu. Loza mbirizi kwa agriculture waisesa mawe Congress inatenga ndalama za fertilizer kugula mahewu koma yeyu miezi ochepa wachita chotheka kuti program ya subsidy itheke. Olowina afuna asafune TPP mboma sitani ko sibwere ndipo muuzane ku TPP mukhalira ma press conference tsiku nalilonse ndipo ine ngati secretary general sindikuyankhani. Nthawi ya ma press conference ndilibe. Nthawi yanga ndikuyendera chitukuko m'midzi kupanga misonkhano kwauza Malawi kuti mbava izi TPP sazatani sokodi sazabwerereso. Mwachidule boma ili tikufuna experience anthu amiseche
komanso kupha anthu asamuyandikire PM. MCP chipani choyipa ndipo magazi akongezi asapeze contract mboma iyi. Ena akuti ayi limeneyo ndi tsankho. Iwonso amatero zaka 5 akanawina pa 60 September ambiri amene mukunyada lero mukanatheratu. Ndiye musamale mukamapanga maplani ofuna kupha anthu mudziwe kuti njoka saweta. Akuluakulu, history is the best teacher.